You see what David Gough does. He's spoken to his umpires. He's given a half ball. And he yellow card. Yellow each. Is mis David Gough, is réitir idir chundé mé leis an gumanúcht le scail agus tháinig mé amach mar gcuine éireach I 2015. Ba hin 10 mbliana ó shin, ach go dtí seo is cosúil go bhfuil mé ar gcuine den bheagán daoine sa saol spórt in Éireann a labhraíonn amach faoi seo. And what does that say to the young gay lad who loves his sport? It tells him you're not welcome here. This isn't for you. Curann sé seo ag smaoinemh mé. Cén fág go díreach a mín drugal ar lúthleas a Éireacha teacht amach. Aithne a gums ar annach chuid daoine in san pobal éireach a dag an sport agus nar ill ar an sport tuisc nar bhuaigh siad san compórach. Ba bhfuil am tús a chur le córa. Tá sé gceist agam labhairt leis an dúrnán beag imreoirí atá tar éis teacht amach agus a daithí ar seo a rinslum. Ach ba bhaithlim labhairt le réaltaí spórt atá heitra gnéasach, agus an nearcha siúd a fháil chumá, an nearcha ar an ábhar termsce deire sa saol spórt in Éireann. I reflect back in my playing career. If I was an openly gay man, would that have been used against me? Absolutely. Absolutely.